Раҫҫей юррисен фестиваль Чӑваш Ене килсе ҫитрӗ. Проекта Раҫҫей халӑх артистки Надежда Бабкина ертсе пырать. Концертсем Шупашкарта ҫеҫ мар, республикӑри виҫӗ районта иртмелле. Раҫҫей халӑх артисткине Надежда Бабкинӑна икӗ регионӑн чиккинче чӑвашсем юрӑ-ташӑпа тата ҫӑкӑр-тӑварпа кӗтсе илчӗҫ. Чӑваш Ене вӑл ҫак масштаблӑ проектпа иккӗмӗш хутчен килет ӗнтӗ. Эпир паян ӗнтӗ Надежда Бабкинӑна кӗтсе илтӗмӗр тата урӑх тата тепӗр ансамбль пирӗн патӗнче килчӗ, ачасен ансамблӗ. Эпир вӗсене хаваспах хамӑрӑн чӑваш ҫӗршывне кӗтсе илетпӗр. Чи кирли, эпир вӗсемпеле туслашса, паллашса, хамӑр тата ытла нумай вӗренсе хамӑра ытти ҫӗрсенче кӑтартас тесе ӗмӗтленетпӗр. Эпир вӗсем килнӗшӗн питӗ хавас. Уяв ансамбль пирӗн хӑть те кам килсессӗн те пурне те ырӑпа, кӑмӑлпа кӗтсе илет. Чи кирли туслӑх. Ҫавӑн пек калас килет. Фестивальте Надежда Бабкинӑпа пӗрле Владикавказ, Владимир, Краснодар, Мускав хулисенчен килнӗ 120 артист куракансене Раҫҫей культурин юрри-ташшипе савӑнтарӗҫ. Чӑваш Ене вӗсем халь Киров облаҫӗнчен килнӗ. Артистсем каланӑ тӑрӑх, вӗсене пур ҫӗрте те ӑшӑ кӑмӑлпа кӗтсе илеҫҫӗ. Раҫҫей юррисем фестивале Чӑваш Ен тӗп хулинче иккӗмӗш хут йышӑнаҫҫӗ. Ҫичӗ ҫул каялла концертсенче ларма-тӑма вырӑн та пулман. Ҫавӑнпа ӗнтӗ артистсем чӑваш ҫӗрӗ ҫине татах та килсе курмасӑр чӑтайман. Надежда Бабкина каланӑ тӑрӑх, ҫак проекта йӗркеленин тӗп тӗллевӗ ҫамрӑк ӑрӑва халӑх юррисен йӑли-йӗркине кӑтартасси тата упраса хӑварма вӗрентесси. Кашни коллективӑн пултарулӑх кутамккинче ҫӗре яхӑн юрӑ. Фестивальте вара вӗсем чи лайӑххисене шӑрантарӗҫ. Хӑйне евӗрлӗ чаплӑ шоу ирттерме ҫӗнӗ йышши аппаратура, декораци, артистсен ҫи-пуҫне пӗр пысӑк фурӑпах илсе килнӗ. Раҫҫей юррисем Чӑваш Енре эрнипех кӗрлӗҫ. Халӑх коллективӗсем хӑйсен чаплӑ концерчӗсемпе Канаш, Куславккапа Элӗк районӗсенче савӑнтарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Евгений Анисимов.